saat langit bergemuruh. Dia sedang datang, Thor. Sang dua petir, putra Odin, pelindung Asgard, musuh para raksasa dengan kekuatan langit. Dia kendalikan badai dan hantam musuh dengan petir surgawi, palu legendaris, Mjolnir, dan bogi Thor. Itu memang ditakdirkan menjadi miliknya. Hanya yang layak bisa mengangkatnya. Di medan perang, Thor bukan hanya prajurit, dia adalah badai yang hidup, dialah penjaga langit. Pembawa petir, Thor, sang dewa petir. Follow untuk tetap mengikuti kisah-kisah mitologi Nordik lainnya.